Wel, bore da, chroeso i chi gyd i'r Tabernacl, bore hyfryd mis Tachewedd. Falch i weld y Gweinidog gyda ni bore yma, ac wrth gwrs i ni'n cofio am y bobl sydd ar y Zoom. Meddwl amdano chi, cofio'n garedig iawn atoch chi. Fi'n gweld ambell i enw fyna'n barod Sian, felly mae'n fwy nag un ar Zoom bore yma. Reit, Sul nesa, y Gweinidog bydd yn gweinyddu gyda ni fan hyn yn y Tabernacl. Prynhawn heddi, rhwng 3:00 a 5:00, ymarfer gyfer a drama'r Nadolig, un seren. Dewch ma'ch angen chi arno ni. I ni'n cael lot o sport yn ystod y Nadolig fan hyn, felly dewch, bydd croeso mawr i chi, un seren fydd i leni. Côr nos Fawrth am 7:00, ymarfer gyfer a cyngerdd y Nadolig. Wedyn bore dydd Mawrth astudiaeth feiblaidd am 10:00 yn y Tabernacl ym Porthcawl. Wy'n gobeithio bod chi wedi cael y koinonia bore yma. Mae'n bwysig iawn, mae lot o bethach pwysig. Os wedodd y dyn, read all about it, mae gyd mewn fan hyn. Os ych chi ddim wedi cael copi, rhowch wybod, achos mae'n bwysig bod chi yn darllen. Pethach byddwn ni'n trafod yng Nghwrdd y Diaconied, lot gormod i siarad fan hyn yn gyhoeddus, ond darllenwch, mae'n ddiddorol, mae'n bwysig. Wedyn mae nos, oddi wrth Margaret fan hyn, nos iau yma am 7:00, bydd Merched y Wawr yn cwrdd yn y capel. Ein gwestai fydd Jane Davies, swyddog datblygu y De Ddwyrain, De Powys a Gorllewin Morgannwg, Merched y Wawr. I chi gyd yn nabod Jane, un ohono ni, nos iau fan hyn yn y Tabernacl. Wedyn, Meinir Thomas weddi, oedd hi'n un o'r plant y Tabernacl gyda ni fan hyn. I mham Carys yn dal i fod yn y côr y Tabernacl. A dyma'n rhoi hwn i fi nos Fawrth diwetha, a bys ni folon cyhoeddi. Mae Meinir yn canu dros y byd i gyd ar llawer, nifer fawr o longau ar fordaeth ac yn y blaen. A mae mewn grŵp Indigo May. Maen nhw'n arbennig iawn, a maen nhw'n canu yn y Cowbridge United Free Church, 9 ar 20 ar nos Sadwrn yn y Bont Fain. Drosau'n agor am 7, byddwn ni'n cyhoeddi hwn eto, ond Meinir, un ohono ni, bydd yn hyfryd ni'n fynd i gefnogi ddi. Wedyn, te, coffi, croeso i chi gyd lawr yn y neuadd. Cofiwch am y koinonia, a nawr fe gewn i'r casgliad. Diolch yn fawr. O fe ddaw yn darlleniadau ni y bore yma o yr Efengil yn ôl Iowan ac i'r benod gyntaf adnodau 1 i 5, lle mae'n sôn am y gair, a ddeithpwyd yn gnawd, ond hefyd y goleuni ddoth i ganol y tywyllwch. Ac yna fyddai'n mynd i'r Efengil yn ôl Mathew ac i benod 5 adnodau 14-16, sef chwi yw goleuni'r byd. Dych ni wrando ar yr adnodau hyn. Yn y dechreuad yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth popeth i fod trwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd. A'r bywyd goleuni dynion y doedd. Mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Chwi yw goleuni'r byd. Ni ellir cuddio dinas a sodir ar fryn, ac nid oes neb yn goleuo canwyll ac yn ei rhoi dan lestr, ond yn hytrach ar ganhwyllbren, a bydd yn rhoi gola i bawb sydd yn y tŷ.
Felly, boed i'ch goleini chwitha, lywyrchu gerbron eraill, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chwi, ac ogoneddu eich tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Mae bendith Duw ar y darllen a'r gwrando ar yn cyfarni y bore yma. Ydych ni droi at yr arglwydd mewn gweddi, ac dwi'n eich gwahodd chi, i gael eich llygad, ond yn ystod y weddi hefyd, os ydych chi'n dymuno agor eich llygad hefyd, lle fyddai'n gofyn i chi edrych o'r gwmpas a gweld y goleini, a croeso chi i wneud hynny, fel bod ni'n adlewyrchu'r goleini yn bywydau ni. Gydwch chi ni weddio felly. Arglwydd, da ni yn diolch i ti bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi y bore yma. Ac yn gwneud hynny gyda'n gilydd fel un teulu. Yn ymlonyddu ac yn ymgartrefu yno ti. Efallai bod y byd yn dywyll y tu allan, ond yma rydyn ni wedi'n amgylchynu gan wres. Gyda'n gilydd a gan guriad tawel dy bresenoldeb di. Arglwydd goleini yn hawelwch yr eiliad hon, rydym yn cofio hyd yn oed yn y tywyllwch dy fod yn agos. Ac arglwydd, mae cymaint ar draws y byd sydd yn gwynebu'r tywyllwch ar hyn o bryd. Ac rydym ni yn meddwl am y bobl hynny sydd dal dan grafangau rhyfel. Y rhai sydd yn byw mewn ofn sydd yng nghanol y tywyllwch. Yn enwedig arglwydd, yn ni'n meddwl am y dwyrain canol, bobl yng Gaza, yn yr Wcrain, ac sawl gwlad arall sydd yn gwynebu rhyfeloedd yn byd ni. Y bobl hynny sydd yn gwynebu anghyfiawnder. Rydyn ni hefyd yn meddwl am y rhai sydd yn gwynebu tywyllwch dinistyr. Ac hynny, da ni yn gweddia a'n meddylia y bora meddwl am y Caribi ac am Jamaica yn benodol wedi i gorwyd categori 5 chwalu cymunedau cyfan. Gofyn i ti arglwydd i fod yn agos atyn nhw. Gad i ni gofio i Duw doleini di fel canwyll yn diffodd gyda'r gwynt. Ond yn hytrach ti'n disgleirio trwy bopeth, trwy'r greadigaeth, trwy garedigrwydd, drwy gariad a thrwom ni. Felly cyna eto yna ni oleini nefol, y fflam ffyddlon hwnna. Helpa ni fod yn bobl sy'n disgleirio, gyda llawenydd, gyda dewrder, gyda thosturi. Gad i oleini arwain ein meddylia, ein geiriau a'n camau yr wythnos hon. Gadwch chi ni edrych o'n cwmpas a gweld goleini, y goleini nefol a'r goleini sydd gan Dduw. Gwelwch y goleini ar bob wyneb, y goleini nall unrhyw dywyllwch ei ddiffodd. Ia, arglwydd dyma dy eglwys, dy bobl, dy oleini yn y byd.
Ac da ni'n gofyn, arglwydd I ti'n hanfon ni allan, heb ofni'r nos, bod yn barod I gerdded fel plant y goleuni. Gad I ni gario doleuni yn cartrefi ein strydodd i'n byd, nes bod pob cornel yn disgleirio a thobaith di. Ti arglwydd y goleuni, sy'n troi y nos yn wawr, sy'n anfon fflam dy ysbryd I danio plant y llawr, o derbyn heddiw'n moliant, a'n diolch nefol dad, am anfon gwres a golau, dy air yn iaith ein gwlad. Ia, arglwydd, I fyddwn ni hyn yn denw di. Tres I Grist, ein harglwydd goleuni'r byd, ond dysgodd I weddio I ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hyn yr wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, neler dewellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara benyddiol, a madda I ni ein diledion, fel y maddeiwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain I brofedigaeth, eith e'r gwared ni rhag y drwy, gan ei seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerf, a'r gogoniant, yn oes oesau. Amen. O gadwch I ni barhau drwy ganu Emyr Rhif 100. Ti sy'n lliwio rhod yr amser ac yn creu pob newydd ddydd. Gwrando I o'r ein deisefiadau a chryfha yn awr ein ffydd. Yno ty cawn oll fodolaeth. Ti yw grym ein bywyd ni. Rwyd greawdwr a chynhaliwr. Ystyr amser ydw I ti. Ac yn y blaen, Emyr Rhif 100. Wnes I wedi deud y geiriau hyn yn ystod yr wythnos diwethaf, reit? Drycha, mond hanner awr 5 ydi hi. Am be dwi'n cyfeirio? Cyfeirio bod ti wedi twyllu, ynddo. Mae'r cloc wedi troi, ac wrth gwrs mae'n twyllu'n gynt, bod ti'n brafiach I godi yn y bora, o bosib. Yndi, mae'n twyllu'n gynt. Wel, eisiau'r ser ar lleiad am hanner awr 5, 6 o gloch y nos. Ond, ia, da ni mewn cyfnod hyd at y Nadolig rwan lle mae'r dydd yn byrhau. Ac wrth gwrs, mae o'n symbol yn dydi mewn gwirionadd, oherwydd pam mae Crist yn cael ei eni yna o'r cyfnod hynny, mae'r dydd yn ymestyn pob dydd ychydig felly. Ond i'r adag yma'r flwyddyn, ia, mae'r ddeiar fel tai o'n cilio mewn I lynyddwch geiafol felly. Yn swatio, ynddo, yn swatio, neu'n geiaf gysgu mewn gwirionadd, tan ddawr Gwanwyn. Ond hefyd adeg yma'r flwyddyn, da ni'n gweld rhain tu ôl I mi ar y sgrin. Mae'n galan geiaf nos Wenar wrth gwrs, y masgia a'r llusernau pwmpenni, ynddo. Ac mae yna rhyw chwarae gyda delweddau o ofn a marwolaeth yn does. Reit, dyna sydd yn digwydd. Mae yna chwarae gyda delweddau o ofn a marwolaeth ar tywyllwch. Hwyl ydi o I rhai, ond I eraill mae'n codi ofn yn dydi. Ond i'r eglwys, mae'r noson yna yn agor drws I rhywbeth dyfnach hefyd. A'r daith ydi o, taith o dywyllwch I oleuni. Oherwydd yn dilyn y noswyl, neu'n dilyn y Calan Gaeaf, mae dydd yr holl saint, ac yna heddiw dydd yr holl eneidia. Dathliad ydy gwyl yr holl saint, a dyna yn draddodiadol oedd noswyl gwyl yr holl saint.
A gwyl yr holl eneidia lle da ni yn goleuo pobman gyda goleuni ac i gofio am y rhai sydd bellach yn preswylio gyda'n tad nefol ni. Ond y goleuni hynny sydd yn bwysig, hyd yn oed yng nghanol galar, yng nghanol ofn, yng nghanol tywyllwch, bod na obaith oherwydd goleuni Crist ydy'r goleuni hynny. Mae'r eglwys, da ni ddim yn osgoi'r tywyllwch, mae'r tywyllwch yn dydy. Rydyn ni'n gwynebu'r tywyllwch gyda chariad a gyda ffydd. Rydyn ni'n cofio'r saint y rhai sydd wedi gorffen y ras. Rydyn ni'n cofio'r rhai, wrth gwrs, sydd yn rhigaredd Duw. Y 3 diwrnod yma felly'n datgelu gwirionedd mawr yr Efengyl. A Duw tywyllwch byth yn ennill, oherwydd mae goleuni Duw yn tywynnu hyd yn oed yn y nos dywyllaf. I dorri rhain lawr, dwi am sôn am be mae gwynebu'r tywyllwch yn ei olygu gyntaf. Pan oedd plant yn dod i drws, dwi wedi gwneud esgus y salon, ddyliwn ni gael pethau da yn y tŷ, jyst rhaid cofni rwy'n giro ar y drws. A esgus oedd hwnna. Reit, oherwydd pam doedd y plant ddim yn galw, wel, mi oedd y bocs da dal yna'n doedd. Reit, mae'n eithaf chi, oedd nhw'n para'n hir iawn. Ond, rhywbeth nes i tro yma, oedd rhain, oedd Sian yn chwerthin y fan o wan pam nes i ddod â hein. Glow sticks ydy rhain. Da ni gyd wedi gweld glow sticks. Neu lle bod chi ddim. Os da chi ddim, gewch chi ni fynd adra nes ymlaen, reit? Ond, efo glow sticks, da chi'n gorfod torri y glow stick. Reit? Ie, dwi'n gweithio'n dda iawn pan mae'r gola ymlaen, reit? Ond pam ydych chi... Chi'n gweld o? Chydig bach. Ond pam ydych chi'n torri y glow stick, reit? Mae o'n cynhyrchu goleuni. Ac o'n i'n rhoi un o'r rhain i'r plant oedd yn dod i drws ac yn atgoffa nhw am goleuni, am y goleuni. Goleuni Iesu Grist, oherwydd mae y cyfnod yma yn gyfnod anodd i lot, ond hefyd mae'n gyfnod ofnus i rai o'r plant hefyd. Tasa'r goleadau gyd yn mynd ffwrdd, ond chi'n gweld hwn yn glir. Ond dyna nes i roi i'r plant pan oedden nhw'n dod i drws, i atgoffa nhw o leini Crist. Gyda ni'n i wynebu'r tywyllwch ynddo. Pam da chi'n cychwyn ar daith, nes da chi eisiau cerdded lawr stryd a dim gola stryd, da chi'n gorfod gael torch yn dydych. I wynebu'r tywyllwch, mae rhaid chi fod yn barod hefo'r goleuni hynny. Reit? Mae gennych chi torch sydd yn goleuo'r llwybr o'ch blaen chi. Roedd os nad ydych chi, os da chi'n trio, da chi wedi trio cerdded drwy'r tywyllwch heb goleuni o gwbl, da chi fel un dydych. Yn ansicr ynddo. Yn ansicr o'r hyn sydd o'ch blaen chi. A fel y ma hi, ynddo, fel y ma hi gyda bywyd Cristnogol hefyd, heb goleuni Crist, da ni fel hyn yn ansicr o'r hyn sydd o'n blaenau ni. Da ni'n gweld y llwybr yn glir na dan. Mae yna bethau sydd yn gallu yn baglu ni ar y ffordd yna. Reit? Ond pan mae gennych chi dorch, pan da chi'n tywynnu'r goleuni hynny, da chi'n gweld yn glir yn dyda'r pethau yna sy'n gallu eich baglu chi. Mae yna ddail rhyfeddol yn disgyn adag yma'r flwyddyn. Da chi'n gallu llithro ar hynny hefyd ydych. Ond da chi'n gallu osgoi nhw pan mae'r goleuni yn tywynnu yn nhw. Fel na ma hi i baratoi i wynebu'r tywyllwch. I wynebu'r tywyllwch yn herma Cristnogol, mae hynny'n deud bod ni'n gwynebu fo oherwydd bod gen ni oleuni Crist. Mae'r goleuni Crist yn oleuni ym mhob un ohono ni'na hefyd. Mae yna dywyllwch llythrenol yn does, a mae yna dywyllwch y galon hefyd. A tywyllwch yn un yn golled, neu'n ofn, neu'n unigrwydd, neu'n ddryswch.
A weithiau mae'n hamgylchiadau personol ni, weithiau'n gymdeithasol, weithiau'n ysbrydol. Da ni yn gweld cyfnodau tywyll. Ond mae'r Beibl yn deud nid yw tywyllwch byth yn cael y gair olaf. Da ni ond eisiau mynd i lyfr cyntaf y Beibl, i Genesis ei hun, yn y dechreuad, roedd tywyllwch dros wyneb y dymder. A dywedodd Duw, bydded goleuni, ynddo? Yna'r pethau cyntaf, dywedwyd, bydded goleuni. A Duw bob amser yn siarad goleuni i ganol tywyllwch, i ganol y nos. Chi'n gwybod, sut ydy o'i rhai sydd yng nghanol y nos yn ein byd ni heddiw? Pam ni'n sôn yn gynharach am y rhyfeloedd yn ein byd ni, a dwi wedi meddwl dipyn am Gaza dros yr wythnosau diwethaf. Bod na siarad am gadoediad, rhywun da ni'n ei weld, wrth gwrs, ydy bod pethau dal, ynddo, bod na dal ryfel yno. Ond da ni'n meddwl am bobl hefyd sydd yn cael ei exploitio. A mae bobl hynny sydd ar gyrion yn cymdeithas ni. A da ni'n meddwl am y rhai sydd yn trachwantu yn erbyn pobl eraill. Meddwl am y rhai sy'n cael ei sathru, a'r rhai sydd yn sathru. Gair da ni'n meddwl amdano fo di drygioni yn byd ni de. Nid yw drygioni yn rym sydd yn hafal i ddim. Ond mae'n absenoldeb, ei bresenoldeb o. Pan ddaw goleuni, mae tywyllwch yn ffoi. Dyna pam dywedodd Iesu my fi yw goleuni'r byd. A pan ddaw, Calan Gaeaf, mae'r byd yn chwarae gyda'r symbolau o'r nos, o sbyrdion, o bwystfilod. Ond o dan y chwerthin a'r masgiau, mae yna ofn, y gofn mwyaf y ddynolryw ynddo. Yr ofn am marwolaeth. I Cristion, fodd bynnag, nid yw marwolaeth yn ddiwedd y stori na di, ond yn ddrws. A ddywedodd C.S. Lewis yn do, death is not the end, it is the doorway through which all our best journeys begin. Y groes ydy'r prawf o hynny. Yno ar Galfaria camodd Duw ei hun i nos dioddefaint dyn. Yno, yng nghanol ofn a phoen, datgelwyd y goleuni mwyaf, goleuni'r atgyfodiad. Felly pan fyddan ni'n gwynebu'r tywyllwch, gallwn ddweud, ynddo, gallwn ni ddweud, ni fydd hyd yn oed y tywyllwch yn dywyllwch i ti. Fel mae'r salmydd yn deud, ynddo. Salmydd sy'n deud, ni fydd hyd yn oed y tywyllwch yn dywyllwch i ti. Mae'r Cristion yn gwybod hyn, nid yw tywyllwch byth yn derfynol. Mae'n daith fer cyn y wawr. Mynd yn ôl un sleid at y wawr. Blwyddyn diwetha, wel, Pasg. Pwy nath ymuno o fi ar y traeth? Ti, Sian? Ie, a Richard. Nes i ddweud sy'n ni'n cyfarfod am, wynt y gloch i di si, 4:45 na 5:45 neu fod chi. Gesio'n anghywir, oedden ni'n gofod disgwyl am ryw 3/4 awr i'r haul godi. A fi oedd wedi darllen pryd oedd yr haul yn codi'n iawn, reit? Ond yno, yn disgwyl i'r haul godi ar y gorwel, oedd hi'n oer, oedd y gwynt yn fain, ynddo? Ond o'ch chi'n disgwyl, chi'n gwybod lle oedd yr haul yn mynd i godi, a munud nath o, chi'n gwybod, bipian drost y gorwel, a chi'n teimlo i'w wres o. Chi'n teimlo ei oleinio.
Reit? Ac da chi'n dechrau cnesu wedyn. Da chi'n dechrau cnesu. Chi'n gwybod, y tywyllwch, da ni'n gwybod ynddo, bod y goleuni yn cynhesu ni, yn codi'r galon, cariad yn cofleidio ydy gariad Iesu Grist. Ia, i deimlo gres yr hael. Ac yna, i lawenhau yn y goleuni, ar ôl y nos dawr bora, ac y ddoe oedd hi'n diwrnod yr holl saint pan fydd yr eglwys yn canu gyda llawenydd. Ac yr darlleniad maen nhw yn ei ddewis wastad ar gyfer hwnnw ydy o ddatguddiad lle mae Ioan yn peintio llun o'r nefoedd efo na tyrfa fawr o bob cenedl yn sefyll ger bron Duw mewn dillad gwyn ynde, yn canu gyda llawenydd. A dyma maen nhw'n canu un Duw ni sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen y perthyn y waredigaeth. Dyma'r eglwys fuddugoliaethus, y saint sydd wedi cadw'r ffydd. Ond rhaid i ni gofio, nid ydynt yn arwyr chwedlonol hefyd. Right? Mi roedden nhw'n bobl gyffredin. Pan dwi'n deud saint, wel, beth ydych chi fel amdano fo? Mae'n siŵr na Dewi Sant, ie? Dewi Sant neu ryw oleuni mawr y tu ôl iddyn nhw. Ond pobl gyffredin, gyda'i hofna, gyda'i gwendida, gyda'i methiannau, ac eto, yr hyn maen nhw wedi wneud iddo fel barhau mewn cariad. Sant Teresa o Avila ddwedodd, nid dynion a gwragedd rhyfeddol yw'r saint. Maen nhw'n bobl sy'n dechrau eto bob dydd. Right? I ddechrau eto bob dydd. Da ni'n gwneud yn camgymeriadau. Da ni yn methu, da ni yn baglu. Right? A pan da ni'n gwneud hynny, da ni mewn trwchwch. Ond, da ni'n cychwyn eto. Yn cychwyn eto. Yn cychwyn eto. Oherwydd bod goleuni Crist yn harwain ni. A dyna sy'n gysur i ni de. Dydy Duw ddim yn galw ni i berffeithrwydd, ond i ffyddlondeb. I fod yn ffyddlon. I ddechrau eto hyd yn oed ar ôl i ni gwmpo. Mae yna ddelwedd yn does, mae ffenestri gwydyr ydy pob un ohono ni. Right? Ffenestri lliw, os liciwch chi. Hynny ydy, pam da chi'n edrych ar ffenast liw, mae yna oleuni'n dod trwyddi does. Right? Nid y ffenast lliw ydy'r goleuni, ond bod y goleuni'n yn dod drwyddi ynde. Hynny ydy goleuni Crist sydd ym mhob un ohono ni. A da ni gyd yn ffenestri lliw sydd yn taflu goleuni Crist a'i liwiau i gyd i'r byd. I'r byd sydd yn gweiddi am obaith, sydd yn gweiddi am gariad. Mae'n rhaid i ni fod yn ffenestri lliw. Gyna heddiw mae hi'n wyl yr holl eneidia. Mae'n eiliad tawelach, mwy myfyriol. Mae'r eglwys yn gweddio dros bawb sydd wedi huno. Rydyn ni'n cofio nid gydag ofn ond gyda chariad. Rwy'r dyfyniad yma, nid oes neb yn byw ar ei ben ei hun, nid oes neb yn pechu ar ei ben ei hun, nid oes neb yn cael ei achub ar ei ben ei hun. Mae'n bywydau wedi gyd gysylltu, ac mae'n gweddia dros ein gilydd yn rhan o gariad Duw. Pan fydda ni'n goleuo canwyll nes ymlaen wrth wrth y cymyn, fi am eich gwahodd chi i gofio, efallai am rhai o anwyliad sydd wedi huno
yn yr ysbryd. Yn gyfle i ni fel eglwys hefyd i gofio am yr holl saint ein haelodau ni sydd wedi huno hefyd ac sydd yn ei gogoniant gyda yn Duw ni. Ia, y goleuni sydd yn dod â'r gobaith. Ac yna i fyw fel plant y goleuni. I fyw fel plant y goleuni. Matthew 5. Mae'n ddarlleniad cyfarwydd iawn i ni gyd, sef chi yw goleuni'r byd. Chi yw goleuni'r byd. Ni ellir cuddio dinas a adeiladwyd ar fryn. Ia, gadwch eich goleuni ddisgleirio ger bron eraill ynde. Maen nhw'n eiriau syml ac eto yn heriol. Mae Iesu'n dweud wrthyn ni, nid fi yn unig yw goleuni'r byd, chi hefyd ynde. Da chi yn oleuni yn y byd. Hynny ydy fel, tasa gan bob un ohonyn ni ganwyll y fan hyn, fan bod ni'n goleuo canwychia'n gilydd. Da ni wedi gwneud hynny yng Ngwasanaeth Cristingl pan mae'n dod tuag at y Nadolig yndo. Lle da ni'n gweld ton o oleuni o'r blaen fan hyn a o'r hes i'r hes. Mae'n llenwi yr ystafell yn dydi. Mae un fflam bychan yn gallu trechu y tywyllwch. Mewn oes sydd yn llawn gwybodaeth, efallan bryn o ddeithineb, yn llawn technoleg, ond yn bryn o dosturi. Mae'r byd angen math newydd o oleuni. Nid goleuni artiffisial, ond goleuni cariad dwyfol. San Francis o Assisi ddywedodd, gwna fi'n offeryn dy hedd, lle mae tywyllwch gad i'm ddod â golau dydd ynde. Dyna alwad pob Cristion. Pan fyddwn ni'n madda, rydyn ni'n dod â goleuni. Pan fyddwn ni'n dangos trigaredd, rydym yn dod â goleuni. Pan fyddwn ni'n gweddio dros y rhai sydd wedi huno, rydyn ni'n dod â goleuni hyd yn oed i gysgodion galar. Pan fyddwn ni'n byw bywyd o oleuni, mae hyd yn oed y gweithredoedd lleiaf sydd yn disgleirio'n llachar. Bod yn gweddi fer, yn air caredig, yn ystyn syml o dysturi. Ia, gall un ganwyll fach wasgaru'r tywyllwch diaf. Catherine o Siena, sy'n bu'r dyfyniad yma, byddwch pwy mae Duw wedi bwriadu i chi fod, a byddwch yn rhoi'r byd ar dan, meddai de. Dyna alwad y saint. I fyw mor llawn mewn cariad fel bod yn bywydau'n adlewyrchu goleuni tragwyddol. Nid ydym yn cael yn galw i fod yn berffaith, ond i fod yn weladwy, i ddangos bod goleuni Duw yn real. Roedd fel dywedodd Iesu, ni ellir cuddio dinas ar fryn. Hynny ydy, mae'n amhosib cuddio goleuni Iesu Grist. Ia, chwi yw goleuni'r byd. Mwyn i enw. Amen. Os da chi isio glow stick i fynd adra nes ymlaen. Reit, dewch i weld fi. Wrth i ni nesau at ffwrdd y cymyn, felly gadwch i ni ganu yn i'r rhif 534. O Iesu mawr pwyont tydi ac sa'i farw drosom ni, a'n dwyn o warth i fythol fri, pwy all anghofio hyn. Ac yn y blaen 534. Diolchwch i'r arglwydd, galwch ar ei enw. Wnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y boblwydd. Dewch ata i bawb sydd yn flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi, meddai Iesu.
Rydych chi droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, da ni'n diolch i ti dy fod wedi'n gwahodd ni at dy fwrdd di. Ac da ni'n gwneud hynny yn ddiolchgar, wedi'n croesawu ni, wedi'n gwacau o bob balchder, ac yn newynu am dy ras. Eithledd hon gledd dy deyrnas. Fel mae'n arferol gyda ni, da ni'n cyflwyno i ti'r rhai sydd mewn poen a gofid, boi siom, colli iechyd. A da ni'n cyflwyno i ti'r rhai sydd yn yr ysbyty ac yn meddwl am Ros ac yn ogystal am Han Morgan. Cyflwyno ni ti eu teuluoedd yn ogystal ac ant hwy ei nerthu ac i brofi'r heddwch yn ogystal. Cyflwyno ni ti bawb yn ogystal sydd mewn profedigaeth ac ar y dydd yma, dydd yr holl eneidia, yn braint i'w cael dwy'n i gof pob un sydd yn anwyl i ni, sydd bellach yn preswylio gyda ti ein tad nefol. Wedi goleuo canwyll sydd yn atgoffa ni o doleini di arglwydd. Yn dawelwn yn awr am ychydig i gyflwyno yn gweddia dros pob un sydd yn anwyl i ni. Dych ni i cofio nhw yn awr. Bendigedig fydd o Duw a thad i'n harglwydd Iesu Grist. Y tad sy'n trigarhau ar Duw sydd yn rhoi pob diddangwch. Mae'n diddannu ni ym mhob gorthrymder. Ia, arglwydd dim ond yma wrth dy fwrdd di y cawn yr ymborth yma'n heneidia yn llefain amdano. Nertha ni a ffwrtha ni arglwydd da. Fel trwy'r bara hwn a'r gwyn ac ynddynt y dawd y gariad i gwrdd â ni. Ac y bydd i fywyd i'n gwneud yn gyflawn, yn nerth a gogoniant dy deyrnas. Amen. Fydwch chi'n ei wrando ar eiriau sefydlu'r swpar fel mae'n cael ei osod gan yr apostol Paul. Oherwydd fydd erbyniau si oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymeryd bara. Ac wedi ddoddiolch fe torodd a dweud hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swpar gan ddweud. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yrfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Bwrdd yr arglwydd Iesu Grist sydd gyda ni yma, ac felly mae croeso i unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd. Ewch gan hynny felly, a rhannwch yr elfennau i blith i'ch gyd Gristnogion. Yr arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef a gymerodd fara. Fe a'i dorodd gan ddeud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trosto chi. Gadwch chi ni felly fwyta o'r bara cof amdano.
Yn yr un modd, hefyd fe gymerodd y cwpan, gan ddeud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gadwch chi ni felly yfed o'r gwyn cof amdano. Arglwydd, diolch i ti am ein porthi am bwydo fel aelodau y gorff ysbrydol Crist, yn cadarnhau yng ngwirionedd yr Efengil. Anfon ni allan i fyw yn ôl dewyllus di. Yn cy gyflawni'r gweithredaeth da hynny, derperiais di ni rodio ynyn nhw, fel plant y goleuni. Yn enw Iesu Grist yn arglwydd. Amen. Gadwch chi ni ganu ein hemyn olaf, sef yn rhif 205. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y chi. Trosog bywyd pyr yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano, pwy all beidio threithi glod. Dyma gariad nad an angof tra bo nefoedd wen yn bod. Ac yn y blaen 205. Y goleuni sy'n torri drwy'r cysgodion, yr haul sy'n codi dros ffryniau'r nos. Roedd goleuni Duw ein harwain pan bydd y ffordd yn dywyll, a ddwy thineb bydd ei sgleirion yn calona ni. Pan bydd ofn yn cysgodi ni, roedd goleuni'r gwirionedd i'n rhyddhau. Yn pan ddaw'r dydd i ben, roedd goleuni'r cariad aros gyda ni, yn awr ac yn dragwyddol. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi. Amen.